IFM News. Police Report. Idol Deres, good morning and please come in. Good morning, Idol Lorenz. Sa ating pog, iti drug bypass operation, ti may sanlaki, manipot ti Barangay Pasipiko, Marcos, Ilocos Norte. Ti subject operasyon ket agtawan da patapulo ket maysa agindig iti natakamat nga lugar. Mabasar ti report ti PNP na alakin ko na iti more or less 0.5 grams ti may pagurok mo Cebu. Babayan ti na pamarang buyer iti droga iti nawait nga drug bypass operation. Naalapakin ko na tupat nga pakete iti may pagurok nga adaan residue iti drugs. No pwede kastan na recover pa iti PNP ti 1,000 peso bill na usar nga bypass money agraman iti yung cash money nga tingtinglen tinadakamat at nga suspect maras iti retoy na alapakin ko na iti caliber 22 nga adaan iti inem nga bala nga dito ket nakita iti mismo nga bag iti suspect suspect ket ditoy nga dimalan iti medical examination iti hospital asakbay pay nga naiturong iti korpo ti pulisya para iti inventaryo ken iti booking procedure. Gabuto rito sumangot suspect iti panaglabsing iti RA 9165 ken iti RA 10591 iti usual iti lawag sa balimet dati natili babayin iti panaglakumet dati droga invite mismo di Pideo kenti Pidea iti drug bypass operation kontra iti agtawan iti 22 years old ang estudyante manipot ti Barangay 1 iti asyudad iti lawag naalaking kuwana ti maysa nga paket iti may pagurok nga droga nga agdagsen ti 1.1 grams malas iti retoy dapat di naalakin ko nga drug paraphernalia ababen tiniwat at ang inventaryo manipod kaya kaming iti PNP agraman detoy may isa nga pitaso iti plastic sachet nga 1 grams dapat tinaalakin ko nga dua nga hit transparent plastic sachet nga naglawang 3.3 grams agraman iti plastic material na bawi pa iti PNP ti 1,000 peso bill nga sa bypass money ken nga pidaso ti budol 1 nga 1,000 peso bill. All in all, umabot 1,107 pesos iti naalakin ko na. Agraman iti may siyang multicolored lighter, cellphone kung kasamitin ti improvise sa cutter. Ang sigon ti PNP nabegda na susubutan dati suspect ng itarang na kustibo tiniwag ito nga drug bypass operation. All in all, 4.4 grams tinaalaking ko na ng ebidensya iti drug bypass operation niwayat iti siyudad iti lawag. Gabuto rito sumango iti kaso naglabsing iti RA 9165 nilakamatatang estudyante. Ijemet at pinili Ilocos Norte damit tiniwat at ang drug bypass masyang bypass operation iti Barangay San Simeon, Corimao, Ilocos Norte babayan iti Metagroba nga panaglakumek iti Paltog ti agtawan talapulog talo nga manalon tinapili manipusakitang pinili agabo iti may porok na panaglako iti masya nga unit ti caliber 9mm pistol nga awalan iti serial number naalapay kinkwana iti pidaso ti live ammo madati ket caliber 9mm may sa pidaso ti sling bag daan iti kwarta na 1,000 peso bill ken ti 4 pieces iti 1,000 peso bill kasa budal money. Iti inventaryo, iti panakabili iti PNP CIDG, may matangan, iti barangay officials, iti barangay San Simeon, iti iliti Corimao. Ating ngeltak iti CIDG, iti suspect, kalpasan iti bypass operation kung nama, mamatilan sa reklamo panaglabsing iti RA 10591. So ito lang, Idol Lores, ito sa ginamuan manipot ka NTPO, tiras o 24 oras. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News. Marami